you, abeg. My only hope. My only hope. You know say I sabi na. Nobody wey wan run am for I sabi. Driver, driver, abeg, take, take. I no dey comot, abeg. My only hope, boss, abeg. You? You? Active like Chivita. What's up, my people, on a day? I remain your humble host, Obi King, and welcome back again to another episode of my comedy reaction. So please make sure to watch to the very end, and if you're yet to subscribe, make sure to subscribe because you're about to witness something huge, something very funny and huge. So don't play. Let's go have some fun. Please, who owns this? Na wa for you. Na everything you go return. Bad advice. God don favour you now, you no know. No be him be blessing wey you dey pray for. Even if you no need am, you keep am. You get guests now. No be you again. You no be thief o. Na this one be lost but found. See where you sit down now, na him Bible dey call positioning. Is that what? Luke 5:28. That is positioning. If you go run am, run am, no dey reason am, wetin you go remove once. They go come catch you. Sharp, sharp, sharp. They go come catch you now. The owner go come. Guy na lost but found. No be thief. Abeg, who see DPO phone? Make nobody move o, make I call am. And that phone no dey enter silent o. Jesus! For more bad advice, follow me. Follow me. You don put my guy for trouble. Shaggy. Just wait. Oga. Yes. Oga, yes. No be bread I order. And you dey sleep. Oga, calm down. Who you be? You swallow JBL? Na be bread I order. Check am now. You order by right. Yes. Na why you call the... Okay, na you be Mr. Kolos. No, Mr. Claro, Mr. Claro. Ah! Mr. Kolos. Oya, enter. Yes. Wait. Wetin happen? They don't love me like I love you. They don't love me like, yeah. You don't see me. Sorry o. Is your name Rashida? Because Ọlọ́run, you look radish. You come wear blue, radish in blue. Yeah. Wo, make I no lie you. How far? Come on, dey go now. Ogogoni. Okay, you wan leave work, follow woman, abi? Oya now. Cut the crop, John. Carry mosquito for head. Can you imagine? There, you look like Lupita Bogo, Ọlọ́run. Ah, sister. Good afternoon. Atulele. Sorry to disturb you. I came to tell you about this wonderful film, Summer Rain. Summer Rain, cause summer snow. So you see two couple talking, two people talking here now. You don't think you can come and just come and disturb what we are talking. Wetin be Summer Rain? It's a wonderful film, Summer Rain. You see, person wey see you dress like this now, dem go think say na one Jehovah Witness film she come advertise. No be your film dem dey kiss like this. See, baby. See, baby. Summer Rain? Yes. This is actually why I came here. I came to see the, I've seen the trailer. Oh my God, I can't wait to see the movie. Oh yeah, yeah. That's why. Okay, that's why you come and watch. Baby, no, that's why we are here. You see, baby, I'll get two tickets. Don't worry. Ah, two tickets? Yes. Ah, thank you, sir. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Let's go. Let's go. Let's go. Eh, sorry, sir. Can I follow you? Yes, yeah. 1 hour later. Everything for my baby. You don leave work. What say you enjoy the movie? Yes, I did. Thank you. I like that place where they kiss. Hey, you know wetin? Make I just get your number so that me and you go dey talk for WhatsApp. You never. No, I no go disturb you. Na just once a while. Ashawo. Okay. Which side you dey go sef? Eh? So that me and you go just do convoy. As you dey drive, I go drive behind you. The motor don go. You don sleep before. Ah. Yeah. I wind up. Eh? Shey you dey whine me? Yeah. Can you imagine? And you don still leave the phone. Okay. Okay. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry. Don't carry motor go. Don't cry. Do it. Hey, the girl get her own ride myself. Which film? Summer Rain now. You go see me today. Hello. Run o. Something wey bad for this. This is a case of divorce and property dissemination. Considering the growing menace of divorce in the society, we need to hear from both parties. Defense counsel, you may proceed. Thank you very much. My lord, we are not here to indulge in ballyhoo or lampoon, but I'm here to yoo-hoo and poo-poo the boo-hoo that have been concavated on my client's brain pan and cranium. For a month of Sunday and donkey years, my clients have been amalgamated and copulating with that thingamajig and muchacho protruding over there. And at this juncture, he wants to kibosh the marriage. All we are asking is for all the properties and finance to be shared 50-50. Thank you. Objection, my lord. Objection sustained. My lord, if I may, I would like to bring it to your knowledge that my client is without monetary value. He has no asset assigned to his name. He's broke. God forbid. My lord, na lie o. You see Sabinus, my husband. Sabinus get money. In fact, Sabinus invest with Place Realty. He get money and he get land everywhere. My lord, listen to me. My client is not a smart investor. It is his mother that invested with Flins Realty. Flins Realty is a property development, a real estate investment, and a real estate consulting company. But if you want to engage yourself in real estate, they will teach you the step-by-step procedures on how to do it, the right place to buy properties, because they help you carry out due diligence. And how do they do that? They create room for investors to invest in existing properties. It might be houses, it might be apartments. And sir, you know that apartment is of high demand in 2025. And these apartments are located at strategic locations that give room for influx of customers, thereby creating room for the investors who have a guaranteed return of investment that is monthly. Sir, have you ever heard of the adage, "Make money while you're sleeping"? Flins Realty gives you the room to make money while you're sleeping, because there's no stress, there's no hustle. Just relax, invest and make money. That is what Flins Realty is all about. And she's here coming to say that my client has money. It is not my client, it is the mother. Having heard from both parties, this case is getting more intense. I think it is a case of penny wise, pound foolish. Ha! Oga, you see that penny something wey you dey talk? Na lie o. You see Sabinus, he get 20 million for him account. Me, I see am with this my two korokoro eyes. My lord, na this thing dey pain me, na this thing dey pain me. E come be like say I be small pikin. My lord, I don lie for court before. I don lie for court before. I dey tell say my client no get money. See am. See now, my lord, look at my client's shoe. I wonder. Does that not prove that there are issues? It is the mother that has the 20 million. That is the return of investment after investing in Flins Realty. No be my client, no be my client. Ferme la bouche. Your client's shoe shows his level of poverty. He needs alleviation. But that being said, madam, please, can you ascertain that the money in your account, 20 million naira, belongs to you legitimately? Yes, thank you very much, Oga Judge. The 20 million naira wey this small winch, wey this gold digger dey talk about, na my money o. Nothing concern Sabinus, my pikin, with that money. Oh, chim. As I dey talk to you now, I be lover of Christ. I don carry that money sow seed for church. You see that money wey your eye dey chook, you no go see am. You no go see am, oh no. The 20 million was given to the pastor. Is the pastor here to ascertain these claims? Yes o, pastor dey here. Mama. What is it? You do wetin? I don give am church now. Na my 20 million he give pastor. Body go tell you. You may proceed. My lord, to the glory of God. Are you sure? Comot glory, yeah o. Are you sure? Very sure, sir. Glory remaineth to the Lord in heaven. Oh, Jesus, hold me. My lord, we have used 18 million naira and put in into that wonderful project. Eh? 18 wetin? From my money? Absolute decorum in my court. Respect, respect. Jesus. Just this morning, we ordered for sand worth 1.5 million naira. Kasongo, yeah. As I speak to you now, we have just 500,000 naira left. Mama, you are church. You are church. Now, wow. Is there something you're not telling me? The money belongs to me. Oh, I don die. It is late o. We don lose this case. She win am. You win. Hello, you win. Let's end it. Pastor, you go die here. You go die for this place, me and you. You say you dey wise. Your mumsy sef no wise. Yeah, your mumsy no wise. Hi, pretty. I going my way. Who be this one? Can I give you a ride? See this cripple. Give me a ride. With this your wheelchair. I may be cripple, but I'm into crypto. Crypto kill you there. See the way I'm looking down on you. You're not even up to my standard. Oga, comot for here, joor. Movements. Yeah. You sure say na him get motor? Who are you? Are you whining yourself? O whining me. You don see motor, you dey go, you dey go back. God have mercy upon us. Hello, cripple. I'm sorry for what happened earlier. Okay. I'm actually going your way. So can you please give me a ride? Ah, Oga, oh, please, bro. Oga, abeg. Oga. Oga, abeg, no be this kind ride I want. Yeah. Oga, I no go your way again. Can you imagine? Which kind of nonsense woman be this? Abeg, make una comot here. Hello, boss, boss. I don dey come now. I don dey come now. Abeg, abeg, no comot studio. Abeg, you my only hope. You my only hope. You know say I sabi now. Nobody wey wan run am for myself. Driver, driver, abeg, take, take. I don dey comot. Abeg, you my only hope, boss. Abeg. You? You carry on. You active like Chivita. Hey! Hey! Wahala. Who lose? Baby. Omo, na person wey die na lose. I just made you delish. Na person wey die na lose. Oh my God. Something delish. Babe. Something fantastic. You like it? Taste it. You're gonna love it. What's going on now? But babe, why are you always wearing cap? No, I like cap. It's very nice. You wear cap, enter swimming pool. It's true. Since we've been dating, do you know I've not seen you without cap? You don't need to see. Yeah. Cap is nice. It's very nice. Cap is nice. Abeg, move this out. Animal. Thief. Woman, our enemy. Idiot. What does it mean? Say bye bye here. Understand? Ah, omo, my guys don dey field o. When your babe follows you to the Ah, no, no vex, abeg, abeg, abeg. Why you waste time now? Hey, Jesus. Hold my phone for me, eh? Hold my phone. Eh, let me go. How many goals should I score? Yeah, I don't know. Okay, score three goals for me. Man, I no dey do all this nonsense, abeg. Trust me. Person no pass all this. Let's ball, guys. You go back too. You go back. I no dey. Now you see my go back. Why dey worry you now? You go go back now. You Na me don. Now you see my go back. Why I go back? Dey listen to me. I'm the captain here. Why the boy dey ginger like this today now? Omo, leave the guy. You know say babe for you. Make we just play ball, baba. Ah, I no notice am. But anyway, guy, drop ball. Person wey sabi play anything. Babe. What's going on here? What happened? What happened? What happened? Ah. He beat my leg. Ah. Yeah. Wetin dey worry this boy? Everybody no get sense. Wetin you go dey do for that place? Wetin dey? Ah. Okay, come play this ball now. Why you come this ball like that now? Guys, abeg, make una no vex for me, abeg. Something be bite my babe. I no understand. Come play ball. You say your babe dey field. Make una no vex. Come play ball, joor. Abeg, score. Oga, you no be goat again. You be nonsense. Go! Baby, baby, this is my goal. This is my goal. Na this your goal o. Babe, now you're not even watching me. So you're just pressing your phone. Babe, me, I'm bored o. I want to go home. Babe, calm down now. I don't even play anything now. Ah. Baba, no do you anything now. Now you no chop well, come feed now. I no understand. You play me rough. You dey tell me say I no chop well. Wetin you dey chop wey I no dey chop? I dey chop Big Bull rice and you no dey chop am. Big Bull rice is a premium, meat-nourishing and non-sticky rice. This is the ideal rice for a great tasty rice dish. This rice is different from all other rice. And see, as e hot like this, as a footballer, this Big Bull rice, na you suppose dey chop. You no understand? Yes, I dey chop when you no dey chop. No wahala na, no wahala. Guys, make we play, make we play. Ah, make we play na. Babe, what now? Babe, let's go home. I told you I'm tired. Look at my leg. I'm tired of standing. You even mentioned Big Bull rice. I'm hungry. I want to go home. Babe, wait now. Wait, I'll soon finish playing now. Okay, you want to play, abi? I'm leaving you. Wait, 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 wait. Eh, go carry ball. This girl won't follow me come feed today o. Ah, which kind rubbish be this one now? Which kind behavior be this? This one na woman wrapper. See, eh, let's go home. Next time you go back and play. In fact, you're not really a good player like that. Football is not your calling. Just do what you know you do best. What do I know how to do best? You know now. Wait. See, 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 see. Why you come dey beat her now? See, see, see. Wahala. My guy. Congratulations on your new house. My guy, na God dey run am o. Abeg, no forget. Latest landlord. Abeg, show me inside. Anywhere money dey, make dem call me. I will be there still. Look, look, across the What's going on here? Jehovah Jesus. Ah, bro. I no understand you. You build the whole complete duplex. You no fit complete toilet. Bro, calm down now. Na step by step. Your head no correct. Bro, abeg. I wan shit. Take. Make I run. Take. Can you imagine? Your yansh. See am, bro, abeg, try fix your toilet. I no fit continue dey shit for bush. My friend, shut up. How you go build? Bro, abeg, where I go for baff? Jesus. Which one be where I go baff? Baff for where you stand. Hey! Is that me? Idiot. You never see Na you cause it well. Well, how you go build this kind of thing? No place. Bro, calm down now. Let me explain. No place to bathe. Congratulations on your new house. Ah, thank you, babe. All right, it's so hot. Please, let's go inside and take a shower. Shower. Yeah. But babe, This one, when are you going to open the bathroom? Ah, babe, the thing is that I'm waiting for the best. Zanjo Luxury Bathroom. They are the best when it comes to bathroom accessories and they deliver nationwide. So I'm waiting for them to give me the best. Babe, abeg wash my prick. I miss this one. Na Yahoo boy you be. Oh, come another time. You get dirt inside your cupboard. That's my boyfriend. Boyfriend? He's coming here today. Yes. Pew. Soldiers dey cheat. Soldiers dey cheat. Why una like to dey use soldiers dey do cheating all these things? Soldiers dey cheat. Hey, Papa. Came back on time. Oh. What took you so long to open the door? I was running down the staircase. Yes. So. Hold up. Wait a minute. This is not your pef. Who is with you in this house? Nobody. Nobody. Oh. I bought new pef yesterday. Nobody. Bombastic side eye. You go see soldier like you are like say you no see am. You go close am back. Do you want to kill me or what? Help me! God save you are alone. If not, Are you sure you didn't see anybody? There's nobody there. Don't disturb my peace. Yeah, sure. Don't pray to see. I no say you go see am. You go do like say you no see am. You get mind say make I comot for your house. You get mind say make I comot for your house. You get mind, guy. Mazi, I'm a married man. Because of you just married. Where was that girl when me and you dey hustle 10 years ago? Where was she? Tell me. But now she's here. She's here now. But now she's here. Where was she when we were in Abakwame market hustling? You pursue me with nylon, I will come back with a bigger bag. You dey hear me so? I will go make it and come back. I will buy this house and make you a tenant. Bring your voice down first. Make I don dey shout. I don dey shout, abi? No worry. Fear my return. Read my lips. Fear my return. God bless you 2 seconds. 1 second. 0.5 seconds. God go bless me. Mazi, you dey promise me. Fear. Leave for your face. I'll come back for you. You dey promise peace. Ah, Splendor. Mazi. You are looking good, oh. Ah, ah. Were you expecting me to look bad before? No, nah. Oluwa has blessed the boy. Wow, I can see you're doing well. Ah, yes, now I don dey do delivery now. God has delivered me from the evil ones like you. See as you don dey pack block. You don even get muscle like say you dey gym, eh? My man. But I'm not like you. Ma find you small thing for pure water. Yeah, take this one. Don't worry, I don't need it. I was actually packing, helping my boys to pack block. This is my estate, I bought it. Jesus! Na me come deliver something to now. Oh, because I pursue comot for my hand, I think say things go turn around. Mazi, you too dey watch Asaba movie. You know say for film, once you pursue person, the person go come go make am, you come dey suffer, the person go come help you. Zubi Michael, deliver wetin you come deliver, dey go. No worry. Na wow. This life no be Nollywood o. This life no be Nollywood, bro. Aw, thank you so much, Ojukwu. I really appreciate it. You're welcome. This is my gate. You can now go back from here. Okay. I'll call you. Bye. Bye. Jesus. Don dey reason as you take. Olúwa àgùntàn mi, èmi kì yóò ṣaláìní, ó mú mi dùbúlẹ̀ ní pápá oko tútù, ó mú mi lọ sí ìdààmú dákúrá. Ah, the Lord is my shepherd, I shall not want. He made me to lie down in green pasture. Who be these people? Me this thing, man, hold on. Bro, I understand it more than you. Hey, wait, bros, how far? Jesus. Look us now. Between both of us, who suppose hold these tools? The two of you. Talk am from your mind. Who suppose hold this gun? The both of you. See, na just say you no wan just tell you the truth. Bro, I read it online and I understand it more than you. Which experience? Baba, you don kpai person before? I never see you kill anybody for my front before. You never even do anything before. I never even hear at all. Laudi, are you testing me? Fire, fire. I never see you. Fire, fire. Hey! Yeah, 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 yeah. Jesus! How about now? Omo, na so you die, you. You bad o. Papa, you should know me. Come on. What? Behave o, behave o. So why dey turn am? Hey! Oh God, oh. God, I beg, oh. Hope say coast clear, coast clear. That is why I tell you, I'm a joy giver. In the same time, I am a silent killer. Thank God, oh, nobody dey house. Hey! Look at this wicked man. God don catch you today. If you no shit, Bugori, take away. Yeah! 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 Ihoropaka, you can do this. You're almost there. Who dey there? Who dey there? Oh! Oh, I'm sweating. I'm sweating. Okay, you dey do like say you dey baff. Who dey there? Abeg o, abeg o, abeg o. Jesus! Blood of Jesus. Bring the man for shit. Yeah! Mess myself up. An hour later. 1 hour later. You? Don't worry. Enemies have won. The person must come out, oh. The person must come out, oh. Person wey no baff. God have mercy upon us. I go come pack this shit. The person go pack this shit. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? Look away! How many of you remember this guy? Hey! Now that I don buy the man. It's enough! Look away! You made me poo when I'm not Scooby-Doo. Oh, wow. You should be in the zoo. Oyo! You wan dey my side for 2 days? No problem. Based on my guy wey you be, you fit enter group. Thank you so much. Make I bring my luggage. Ah, you carry luggage? Thank you. For 2 days, you carry luggage. Pistol on my hip like I'm a cop. 2 days. 2 days, oh. He still carry gas. How far? Come, come, come. Bro, you dey pack enter my crib or you come stay for 2 days? No, na 2 days I talk na. Now you carry gas? No, na for the 2 days o. I know wetin I tell you. Wahala na. Na 2 days o. I know. They put in place. Wetin dey sup? Nothing o. Why you remove my friend comot for up? You know say na 2 days I wan stay. So na why I remove your friend for up, put am for ground. So that the one wey I bring, my own, go fit dey up. Hey! You know say if person enter here now, na ground e go first look before e look up o. So you remove my frame, put your own, put your own. Hello? Where are you now? Oh, you are here. Oh, all right. Okay, I'm coming. I'm coming. Pluto, I dey come. You dey comot person wey get house for your house. Ah, Pluto. Castro. Meet my wife to be. She come stay with me for 2 days. Hey! It is smoking. Hello? Now they come. Ah, okay, okay, okay. Pluto. You still get one more room. For who? For my family, they dey road. Wetin dey worry you? Ogun kill you. Can you imagine? Sexy, sexy, sexy. Ashawo. Daddy, I have finished eating. Give me money, woman, you give me the food. Chicken no go let them do it down. Oh no. It's a cultural divide. I'm a Give me my assignment. You really about to do it? 40 acres and a mule. This is bigger than the music. Move that thing, give me rush, shaking your ass like Charlie. Just hold on. I think Jessica is still awake. Let me just try and make her sleep. From making her to sleep now, you sef go sleep. Come. If I hear say she dey sleep. What happened? What happened? You good? Mom, I had a bad dream. I'm scared. I can't sleep. Oh yeah, go follow them sleep. Go follow them sleep. So, baby, Daddy's going to be taking you to school today, okay? I know what kind of man you are. Okay, mommy. Still Snoop Dogg and D.R.E. D.R.E. It took you 4 hours. Is it done? They still carry pikin come back. Where is your mommy and daddy? Na one for you. Na one for you, bro. Take grandma take care of her for some time. You cannot go grandma side. Oh my, I can't wait to off your mind. Can you imagine? Can you imagine? Nothing wey person no go see o. Pikin na your own na. Pikin dey go school. You take the child to school, you come back, do whatever you want to do. You know, it's just one child you have yet now. It's not like they are two or three. One, carry am go school, come back, do whatever you want. How many hours will it take you? Will it take you up to 1 hour? Na you dey stress yourself now. Na you dey stress yourself. Anyways, thanks for watching to the very end. What's your favorite part of the video? Let's have it in the comment section, because I believe there's so many interesting episodes in this very, very scene. So let's have your best moment in the comment section. And in case you're coming across my channel for the very first time and you're yet to subscribe, please do the needful. Subscribe. It's very important for the growth of my channel. You understand? So drop nice comments, share my videos, and see you in the next one, guys. Peace out.